Adaptation. Lorsque je regarde et médite sur ce qui se passe dans le monde, je suis surprise de constater combien l'adaptation à son environnement est difficile à l'être humain. Il semble en effet qu'il soit, l'être humain, plus enclin à attendre et exiger de l'environnement qu'il s'adapte à lui, plutôt que l'inverse. Comment imaginer qu'il soit possible de vivre avec les mêmes attitudes, les mêmes critères, où que nous soyons? Tant que l'homme ne sera pas prêt à changer, à oublier tout ce qu'il croit savoir, il lui sera difficile de vivre l'adaptation à son environnement. Difficile, oui, d'être en paix dans son cœur et dans ses agissements. Est-il possible d'appliquer les mêmes règles que l'on vive en campagne ou en ville, dans son milieu professionnel ou à la maison, avec des collègues comme avec ses plus proches, dans un pays sans guerre ou dans un climat de violence et de combat? Non. Non. Il est tout à fait inapproprié de garder la même attitude où que nous soyons. L'adaptation est une qualité que l'homme semble oublier. Il a tendance à l'attribuer à tout ce qui lui est extérieur, comme si la nature devait s'adapter pour lui procurer ce qu'il veut, comme il le veut, pour assouvir ses désirs, et non pas d'apprendre, lui, à vivre dans le respect de la nature et apprendre à satisfaire ses besoins. Il attend que la terre entière change pour combler ses attentes, plutôt que de chercher comment tirer le meilleur de l'environnement dans lequel il évolue. Un exemple frappant est d'observer combien l'homme est enclin à appliquer ses croyances aux autres, combien l'homme attend que tous les autres sur la terre adoptent ses visions en termes d'économie, de politique, de nutrition, de pratiques spirituelles, vestimentaires ou professionnelles. Aberration pure et ignorance. L'adaptation est une attitude qui devrait être naturelle. Si nos premiers ancêtres ne s'étaient pas adaptés à leurs nouveaux environnements, ils n'auraient tout simplement pas survécu. L'intelligence est plus aiguë aujourd'hui, certes, mais la connaissance ancestrale, bien moindre. Le savoir croit supplanter la sagesse. Or, l'adaptation à son environnement est du domaine de la sagesse, à mon sens, et non pas du domaine de l'intelligence, ni du savoir.